kwtwi, kwtwini banta twi. Tandi, tandi, tandi. Hai khe songcha. Bwtang, bwtang khe tandi. Kholdi, kholdi, kholdi. Phaidi, khol, khol paisidi. Masing kwchangma phaina kasukho. Retrak. Nobar. Dom dom. Montango phai sokphaimani kitsa naina hinwi. Tini no puila phaio. Oro bloggers reaction khainai rok tongo. Bo haino buini reaction rok bo tini tamjani rwo no saimaya. Oi kok live ri tongo. Hwnkhe nwng ki buphuru sokbai? Tabuk sokbai. Nwng to khoroksa vlogger. Tini bo da kwtal vlogger rok da khlainai? Khlainai, tabuk rest rok khlaigana, tabuk phaimani belai kheno gari kamani, boklai rok chasukha. Lama hakchani gari ukrogo ma kama bagwi. Khe ta chwng rest khlaima pore khlai lainai ta borok. Aboni bagwi phaio na, specially norok? Ani family rok bai phaio. Do, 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 belai belai khe hambai malainai. Chwng tini puila Rangchak Richak Foundation ni wngwi family rok phailaio. Hwnkhe kisa gairing nainani hwnwi. Chini gairing Montango phaijak, belai kheno intellectual borok rok bo sokphaijak tongo. Chini Tripura hasteni belai kheno sinai si kwrwng, rwchapmung kwrwng bo tongo, advocate bo tongo, engineer rok bo tongo. Belai khe mane khatungjak tini o Rangchak Richak ni adong song rok o jaga je Rangchak Montang hataio ani gairingo phai sokphailaijak. Iko chini takhuk Biswanath. Ang Biswanath bai ulo kok salaiyano. Ang puila chini sir advocate Mongol Debbarma, chini Tripura High Court ni chini sir Mongol Debbarma, bono ang kok thaisthini kisa salaiyano o Montango phaimani. Sana muchung khe sadi, sana muchung khe ta sadi, live choliwi tongo. Tabuk chini ani rangchakni takhuk bukhurok nai tongo, already borok tongo. Hwnkhe puila no sanai, kaham kwrwngno tongwi no oro tini tongthok jora srapsa lelana hinwi phaimani bahai ma tongkha tini nugwi. Puila no chini nai tongnai live, je chini audience rok ba chini takhuk nai tongnai rokno puila no hambai ma yaphuru dibo jora de. Montang, Montang hinwi ta ang bai Beautiful view, beautiful view. Omo chini hasteni bisingo omo kaisa mane khub kaham naithok jaga. Tai oro bebak ekdom naithok khe nukjago, naithok khe mane chwng nai mano. Ebong chwrai khwnai jotono mane phainai oro, oro enjoy khai mano, joto kichu khai mano. Daron, daron, beautiful. Tamkhe ang puila ma sanai je chini je Rangchak Richak ni, chini bishes kore chini Sojol, tai chini entire team, ang bono jotono ang hambai bai rwnai. Iye chwng kaisa chwng phailaikha, phailainai chwng kisa abo picnic rok ma kok ya, kintu sana thangkhe kisa picnic khaino. Phailaikha ba chwng khe malaya bo balok laijak, thangya bo balok laijak, yang yang. Haino chwng kisa phailaimani Montango, Montango phailai chwng kisa chamung rok chwng Agartala no je swnamwi rok twi phailaikha. Chwng aboro kisa chaya kuni chwng thanglainai dibor jora satung kutung. Phiyaba oro nobar eto phaio, eto daron nobar phai tongo. Ekdom really mane chwng kutung, chwng kutung sai se maya je oro je ekdom tongwi tongo. Ekdom daron jaga ebong ekdom beautiful, beautiful. Belai kheno tongthok, naithothok jaga no tini sokphaikha. Ang kaisa nono omo hai kokno swngwi da man, tamni hinba nwng le khoroksa advocate ba, ain raida rok sikukmani ba. Ang swngna muchungmani khe chini Tripura hasteo miyani simi belai kheno laijak hinwi mano, tamni hwnkhe Roman script no twi miya chini student BSF ni chwrai Roman script naithini bujakkha. Kok khe haise ang swngna naimani khe, chwng nukha CBSE o je exam, porikha rwlaimani, exam rwlaimani o Taklai bebagwi 22 ta college o je exam rwkha student rok, aroni bisingo 9147 jon borok rok exam rwkha. Aroni bisingo Bangla script bai rwnai bebagwi khorok bwrwi se. Khorok bwrwi se tei bad baki 9143 jon borok no Roman script bai borok examination rwkha. Phiya ba chwng nukjakha chini Chief Minister Bangla script bai no proshno khaidi rok hwnwi je omo hai je choli phailaimani. Tabuk je omo hai khe Roman script no andolon khai tongmani. Chwng to gonotontro hao, gonotontro ni rights to da tong. Chwng jotono se jehetu Roman script no se hamjagwi tongo. Hwnkhe tamni bagwi rwna naiya? O jaga khe tamo bomo hai politically da thwng naki rwna muchungya? Tamo bomo hai raida rok tong? Kaisa jotono kubui kok sana thangkhe abo to kwbangma debate ni question abo tongo. Chwng abo, tamo khe overall ang miyani je student rokni, TSF rokni je movement ni ang kisa social media rogo nukha je abo to recently to kisa eta government hoite ba government hoite to sanai na tamo sanai individual to sanai tamo abo ang saimanya abo. Kintu hoito Roman script ba Kokborok ni particular je Kokborok ni chini script no twi abo Bangla bai Roman ni bisingo no kwcharo kisa final khe Devanagari script no twi lainai. Tamo khe Tiprasa rok no jara Kokborok speaking people tongnai rok borok to borabor no Roman script no nai phaimani omo to tamo simi abo na se onek kwcham abo. Se 60 doshok phaising simi no abo to movement no khlai phai tonglaimani. Hwnkhe tabukni je obobo ba tabukni je jorao phainai, ekni jaga tongo, tongo, tabuk kisa kisa government ni stand o hinwi abo hoito individual government o tongnai rok. Ar hai khe ba keboni bibhinno bhabe abo kisa ekta stand to lori laikha. Kisa kisa stand lori laikha. Hwnkhe abo ang se abo to, abo bebak sa phaijak abo, abo Roman phaijak bo, onno kebo je sana rok se abo kisa kisa phai lai abo. Kintu ang ayang phaijak thangya, jehetu abo kisa kisa tabo political o hai rok bibhinno bhabe abo phaijak. Kintu proshno khe je legally bahai tong. Chwng tamo khe je Roman script sanlaio, ba chwng Bangla script sanlaio, ba script issue, any script. Chwng abo jodi sana thangkhe, legally sana thangkhe, abo hoito sangbidhanik ni je bo tongmani, chwngno chini traditional, chini je script, own script jodi hai rok tongkha khe aboni ekta preservation ni abo sajak tongo chini mane Bharatni Songbidhan o. Tabuk proshno phakhe jegulo mane kuno script kwrwi rok. Script kwrwi rokno kisa kisa nukjakha je abo bahai sorkar naikha hwnkhe khlai rwi mano. Romdi chwng tak Boro rokni ang example rwi sawano. Boro rok agi borok bahaino Roman script bo kaisa sanlaikha, boni logi logi borok aroni je Assamese language ni je tongmani Assamese script, abo twi nini borok age swilio. Kintu borok subsequently borok abo phainai, abo Devanagari no borok accept khe nalaikha, namani pore abo Devanagari hisabe swikha abo. Kintu abo haino swimaya, abo haino government haino khlaimaya. Jainja jainja state ni, jekunu state ni, ba chini central government ni chini language policy tongo, language act tongo, language tini raida tongo. Raida o sajak tongo. Hwnkhe chini Tripura haste bahaino, chini bahaino language ni kok ni tini raida swnamjak tongo. Hwnkhe joto kisu phano chwng Bangla phano sadi, Roman phano sadi, ba Devanagari phano sadi, hai phano chini je script ba chini je language je obo tongo, Official Language Act hinwi chini oro tongo. A Official Language Act o abo hapna nango abo. Aro habwi sana nango nwng Bangla bai da swinai, Roman bai da swinai, Devanagari bai da swinai. Abo je aro tabuk je Roman ba Devanagari ba Bangla ni question jokhon phaikha hwnkhe je concern mane je borok rok je kokthai twi nai sai tongnai rok borokni demand tamo, borok tamo nai, borok tamo khe abono kaham khe swiman, kaham khe expression khaiman, kaham khe boni je word swiman bo swiman. Abono twi phaikha hwnkhe chini jara bhasha sahityo twi nai jara chorcha khai tongnai rok borok nukha, borok sai mankha je na o jaga jotono sle appropriate Bangla ni sai phano Roman bai no chakhugo hinwi. Jekunu language, jekunu script bai swi mano. Nwng Chinese bai phano swi mano, Japanese bai swi mano, ba nwng aro bono tamo sa, Russian kok bai phano swi mano, any language bai nwng swi mano. Nwng jodi mankha khe nwng abo South Indian jekunu language bai, script bai phano swi mano. Kok swinai abo buya. Proshno phaikha chini chwng kha phonetic, chini sound khe chwng kha sound bai no chwng sound represent bai no chini no kwbangma abo meaning khlai. Ba chini swithe phu. Hwnmarok chwng abo baksa Bangla bai kaham khlaina abono bini je alphabet rok tongo abo kaham khe swi rwya. So, hwnkhe boni bagwi abo kisa kisa jaga rogo chini jara linguistic tongnai rok, jara bhasha script ni chorcha khai tongnai rok, borok sakha je abo na, Bangla ni slai Kokborok bai teisa hoito ang saya je Roman script ekdom 100% bo bahai nare represent khai nai. Modify dorkar tongo. Nwng Bangla bai phan nadi, Roman bai phan nadi, script ni modification ni dorkar tongo. Je modification khlaina khe sabo nakha abo, abo je Assamese rokni, Assamese rokni pura Bangla script. Kintu bono kisa kisa abo borokno bohok tanwi rok, tam tam rok khlai, borok jaita jaita khlai najak. Russian rokni same no, even Vietnamese rokni. Bono je khlaima bono totally Roman script najak. Kintu haiphano bongni je kotokgulo sound represent khlaina jagao, kisa kisa borokno sound, mane tamni swithaino script no kisa kisa swlai mano. Hwnkhe ang kha khe hoito chini oro Kokborok script ninaino kaisa aro kisa kisa swlai mokhor le nango. Joto ekdom exactly je chwng je ABCD bai ba chwng je ekdom Roman script bai je bula mane bo tongo, abo khe tutu khlai khe aro bahai no phai. Prosto khe chini sudu je W bai, W bai thik ase chwng nwng, nwng, ang, ahai rokno chwng W bai omo khlai rw. Kisa kisa abono chwng manage khlai rw. Kintu hai phano jodi no sui sui sana thangkha khe appropriate. Aboni loge loge chini oro to Tripura haste to kisa kisa Kokborok bahai no kwbangma variation tongo, sound variation tongo. Chini community rok bisingo chini je kokthai sana de area bhitti twi no kisa kisa phonetics abo different wngo abo. Hwnkhe janja janja je different twi nai abono twi nai bo abo bo thik ya abo. Abono bo chwng kaisa jaga ma phainai. Je written form ni kaisa je language ni no ekta written form o je swinani. Abo khe chwng kaisa nango abo. Abo hai phaina thangkha khe chini romdi Roman script bai chwng je sai tongmani, a jaga hani appropriate meaning represent khainai jat. Nakhe kisa kisa koyekta kokthai, koyekta swithai. Aborokno swlai rok kisa misa nakha khe teibo appropriate wngano hinwi khakao. Ar tei kaisa obo wngkha, chwng to sudu demand bai mangse wngwi tonglai. Sorkarno chwng demand ma khlai, tangwi chwng sorkarno aswk demand khainai ba? Abo kaisa ekta proshno, birat ekta bo tongo. Chwng khe tamo demand khlai mang da tonglai. Demand khlai phailai mano omo 1967 ni simi jokhon TSF achaio, 67, 68, mane jokhon chini joro regional politics ni je related ba sense no tini jokhon phaio, aphuru hoito no ei chini omorok ekta nokhorwi phaibai mano. Baki demand no ang saya, particular chini samajik ba chini in particular romde kok no tini. Omo to chwng agini simi tabuk je 2023 o phainai ba 2010 ni simi phai demand khlai phaikha hai abo. Mane kwcham ni simi phaibai mane sanlai phailaijak. Phiya ba tabuk phano abono chwng sei jaga tongwi phai manlaiya. Abo tangwi abo no chwng jara jara onno babe je obo khe joto sai mano abo. O jaga tangwi chwng abo ekta dabar guti hai wng tongkha abo. Je language ba chini Kokborok omo ekta political abo hot cake abo. Rajniti mane election jora o hai jora homo jora o abo sajago abo. Ang hai sajaknai ba. Abo ekta settle wngna nango. Settle wngna khe abo bono bagwi jodi nangkha khe sorkar abo kaham khlainai kaisa committee ba khaina nango, expert committee tini. Khawi yakwi abo somadhan khaina nango. Obono tei lingering khainani jora ya tabuk. Tabuk 21st century o phainai onek kisu movement wngkha, onek kisu salaikha, onek kisu abono kisa chwng onek tamo sorkar bahaino uddog naina phaina nango. At the same time, chwng jara dabi khai tongnai rok, borok bahaino omono tamo khe chwng abo ekta jaga phaiman. Kaisa jaga tamo khe phaiman. Jani ja, jani ja haino moto salaiyawi nai. Ahai khlaina ekta phaina nango abo. Abono uanama singsa no hwnwi hinsinani, tamni hinba chwng kisa kisa khnaui tongo, mokol baithang bai ta kagos eba report maya chwng Pabitra Sarkarni je report borok bo haino Roman script baino support khailangkha, eba khe bini se teibo swkang drop ni je Samacharan ba tei aboni yagulo tei teibo kaisa kainwi je commission je khlaijakmani sorkarni borok jotono sakha je Roman script baino khaidi Kokborokno hwnkhe tei kisa kaham kuk hwnwi sakha, hai phano abo muthwi tonjago. Sorkar phaio thango, change wngwi thango, 25 years to government khiklaimani pore, tabuk BJP hapang phaikha, borok phaikha baksa Devanagari ni saoka. Omo hai khe mamung je thwngjagwi tongmani. Abo buphuru ba thak sinai, bahai khe thak sinai, omo hai kunu, jehetu tabuk chwng mokol baithang bai nugwi tongo, sini student rok ba sini je tabuk sikla rok, young je pori tongnai rok, borok sini thinang. Borok to joto Roman script no chajagwi borok abono accept khai tongo. Hwnkhe tamo wngwi le government je jaga jehetu chajaknai se bangkugo, hwnkhe abono phano support tangwi khaina muchungya ba aboni kunu alada kunu wngkha da tong? Oroni kaisa obo wngkha, chwng jodi background o thangkha khe, kisa manwi chwngno agini simi no chwngno sai phaijak je raja rok Bangla bhasha no official bhasha hisabe swikriti khlai kwlangkha. Ao, abo to kubui kok. A background no chwng kaham khe amjogwi ma nainai. O situation o bahai condition o phainai aborokno khlaina nangkha. Simple kok wngkha chini borok rok a jorao tei lekha pora khlainai khe hai khlainai. Prosason to cholina nango. Rajtontro prosason cholina bagwino Bangla bhasha bhashini borok rok phaikha. Ebong jara sinai borokno sinai kukba. Je sinani borokno ma tubunai abo. Abo to jekunu tontroni, jekunu rajtontro phano di, gonotontro phano di, any tontroni. Jara sikkito, jara sinai rok rajyo chalna thangkha khe, ha chalna thangkha khe bini sikkito no nango. Hingkhe a jora chini borok rok kwrwi. Hingkhe phaikha aro Bangla bhasha bhashi borok rok phaikha, phainai aro administration chalu phaikha, phaikha. Nokni chwng jokhon power hostantor wngwi thangkha, Bharat government bai Union Government of India bai jokhon chwng merge khlai paikha, boni pore tamo kha aro se ma phainai. Hingkhe boni pore hingkhe no abo kwbangma abo to chwng joto sai mano, ang kisa than nangliya, abo controversy kotogola kwbangma issues tongo. Sudu particular je Kokborok no ba script no twinai, ba oro je Bangla bhasha no twinai jodi sana thangkha hingkhe, ei je jokhon chini oro je 1964 o jokhon India ni je chini Language Act tongo, Official Language Act 1964 ni, abo chini Tripura phainai abo 19, subsequently phainai abo chini amendment wnglainai khe 1969 phainai Kokborok aro hapaikha. Ang ayang phaijak thangliya, ekhe balogwi dwgwi thangnai. Itihas no aswk saliya. Puila tamo sakha ba aro. Bangla bhasha phaikha official ni obo hisabai nai official bhasha hisabe chalkha 1974 o Bangla no. Oh. Phiya ba tei kaisa oro kok tongo je chini jokhon chini 1950 o jokhon Bharatborsho ni jokhon projatontro hisabai nai ghosna khlainai Bharat ni Songbidhan swnamkha, aboni loge loge no aphuru official language hisabai nai abo jeta chwng Eighth Schedule, Eighth Schedule khlaimani, ostom tophisilo ma hapnai hinwi je salaimani. Bhasha aro hapkha aro Kokborok, Bangla bhasha aro kaisa hapjak tongo abo. Bo hapjak abo 19, mane 50 phaising hapjak abo Bangla bhasha. Hwnkhe tabuk chini Tripura. Tripura ni aphuru chini oro Official Language Act swnam phaikha abo 19, mane onek, mane obo phala 63 yang ulo tako. Hwnkhe aphuru Bangla bhasha no sudu sakha je Bangla bo official hisabai mane Bangla bhasha bo chalok. Jeta aino swijak abono to chwng deny khai maya, nwng abono sugurwi manai ma maya abono different. Na, abo tabuk to Bangla bhasha no naharya ba khlaiya, abo hai to kunu kok ya. Proshno wngkha, proshno wngkha, a jaga sudu Bangla bhasha simi chwngna hinwi sajak aro. To Bangla bhasha jokhon sakha mane Bangla bhasha ni abo kaisa script tongo boni. Boni bagwi aro tei script ni question phailiya. Oh. Chini je 1964 ni je chini official language je Tripura o jeta khlaijak tongmani, abo tai mane boni bagwi khe abo khlai nangliya. 69 o phainai jokhon chini oro chwng Kokborok no jokhon aro official language hisabe declare khlai phaikha, hwnkhe a jaga o sudu sajakha Ingraji, Bangla ni loge loge Kokborok bo haino oro sajaknai. Abo phaikhe 1969 o. Abo to act to swnamani abo, aino khlai swnamani. Oh. Kintu aino jokhon jekunu aino chwng abono khlaina thangkha hwnkhe abono tamo khe nwng implement khainai a raida no. Ai khlai thangkhe rules ma swnamo. Oh. Chini rules swnam phaikhe 1999 o. 1964 ni je rule tongmani, abono swnam phaikhe 1999 o. Ebong chini Kokborok hako 1969 o, abo mane bo khlainai, amendment khlainai. Boni pore abo bo hapai paikha o 99 o rule swnamkha. A rules o joto sajak tongo je Bangla ni logi logi ba Ingraji ni logi logi nwng Kokborok no bo haino aro bibhinno sorkari joto dolil dostabej swnamo, assembly proceeding hindi, bibhinno tender hindi, bibhinno advertisement hindi, bibhinno notices hindi, aro joto jaga no chwng aro Kokborokno bo ma swinai hinwi. Kintu tak proshno phaikha Kokborok le tam bai swinai? Bo script bai swinai? Proshno khe oro se. Hingkhe o jaga o chini je chwng to ain ni kok se sanai o jaga o. Na abo haino bukhuk bai Bangla bai no jodi o jaga o Ingraji bo to cholijak tong bwlai, hingkhe ang Ingraji no Ingraji bai swikhe tamo nai ba? Debate o jodi sakha tong a question bo phai abo. Boni bagwi no nwng a jaga o emon babe sorkar ni je ain o a jaga o kuno script sombonde swijakya. Bangla ni to thik ase, Bangla haiphano se nwng Bangla script ni ma sanai abo. Ain ni kahai obosta o tongwi tongo. Kintu jehetu boni script tongwi tongma bagwi ba abo saya phano abo imply wngwi tongkha je na Bangla script mane ba Bangla bai swinai. Kintu tabuk jokhon aro Kokborok hapkha 1969 o, Kokborok no le tam bai script bai swinai aro swijakya. Aro sajakliya. Aro khe nwng Bangla script bai de swinai, nwng Roman script bai de swinai, na tamo ri script bai swinai aro khe swijakliya. Aro sakha sudu incorporate khlaikha Kokborok language hinwi swi. Omo wngkha confusion ni jaga. Aingoto bhabe tongmani ta tabuk. Aingoto bhabe debate ni jaga wngkha a jaga o. Jeswk porjonto nwng sorkar ni je raida tongo, Language Act je tongo, ain je tongo raida, a raida o Kokborok no either Bangla bai, Bangla script bai, hai khe Roman script bai, hai khe any other script. Abo bai siyasa jora nwng o Bangla ni chini Kokborok script o sitwi wng tongo. Hingke nwng oro jesa phano, je phano haino normally notification phai rwdi sorkar tako, sorkar notification khai phai rwdi, haino kebo phano sai rwdi, even Prime Minister phano sai rwdi, nini mo Bangla script bai ma sinai hai phano wngya. Aino hai bai wngya. Ain hwnkhe ain ni je ain raida je swnamjak tongo, je swijak tongo, aro incorporate jaga se ma swnam ma swnam pinai. Ma swnamnai, aro ma sanai je oro Bangla, mane Kokborok no Bangla script bai swinai, hai khe Roman script bai swinai hinwi. Bahai khe Devanagari bai swinai hinwi. Hingke boni bagwi abono puila aro se ma dagarnai. Hingke joto somosya no somadhan khlaina jaga kha jaga o. Chwng joto aro thangya wina, chwng yang yang haini salai tonglaikha, urilai, abo political bo simi se abo, abo bai kunu wngya, abo jephano swi rwdi. Jephano bo montri phano swi rwdi ba notification phano tikhlai rwdi. Chini ain ni obo tongo je nini je kunu a piece of notification, simply a notification cannot be overseen an act or rule. Kaisa raida no, kaisa bono nini notification bai nini abo bai overrule khai maya. Nwng jodi act o jita tongmani abono chwng implement ma khainai, act o ma swnamnai. Jodi nini nango, hwnkhe nwng act o ma danai, aino ma danai. Hwnkhe nwng jeswk koita aino desa jora, na abono kunu notification hai bai na abo kisu khlai maya bo. Omo khe raida ni kok. Oh, raida ni kok. Hwnkhe o je tabuk raida o haprwnani, ba raida o act o swnamnani, abo swnamnai rok le sabo ba? Sabo khe sorkar. Sorkar. Government sara to swnamnai. Government sara swnamnai. Government rok muchung khe simi se swng mannai hai khe tongmaya. Abo bai government ni thino swng andolon ma khai tongo abo. Bono bagwi no Bidhan Sabha tongo. Bidhan Sabha tongo, Bidhan Sabha thangwi ma tisanai bo. Karon jokhon je kono ekta act no hamna thangkha khe romdi 1969 o jokhon Kokborok habo aro. Abo khe haino hapkha ba abo. Abo Bidhan Sabha pass khaijak. Khe Bidhan Sabha debate ma khainai. Chini jara aro je tongnai rok sorkar pokho bo haino birodhi dol ni pokho tongnai rok borok kaisa jaga ma phainai. Jodi phainai abo kono ekta bill, public bill akare tubuinai kebo aro joint motion tubui mano aro. Tubuinai jodi khlai khe borok aro joint, je bono tamni Bidhan Sabha joint committee khai mano. Parliament je joint parliamentary committee khama hai Bidhan Sabha khai mano. Hingke particular Kokborok ni no script no issue no twinai Bidhan Sabha ni kaisa committee khai rwthang. Je committee, a committee borok abo public ni borok opinion nai mano. Public opinion, suggestion, bibhinno dhoroner borok abo nai mano, abo to provision se tong abo, chini gonotontro ni raida bo to tong abo. Executive business rules no, rules o joto tong abo, available abo. Khe maya hwnmani kunu kwrwi. Sorkar jodi manosikota tongkha hwnkhe, ba ang sorkar no hwnya, romdi ang sanai je Bidhan Sabha. Entire Bidhan Sabha jodi aro je 60 jona je chini je Bidhan Sabha member tongo, borok jodi house o tisainai, Bidhan Sabha house o tisainai, jodi no o matter no tisaikha hwnkhe abo wngya thangwi se maya abo. A jaga no borok jodi naikha hwnkhe borok sanai aro expert committee khanai, expert rokno twi khanai je actual tamo a jaga o. Aro sudu nwng aro Tiprasa rok Kokborok speaking simi twi India government ni joto je language related joto, mane institution tongo. Nini CIL tongo, bibhinno je chini oro mane tamo hwnai India o to kwbangma language no twinai samung tangnai tong bwle. No abo hai khlai committee khai rwdi, commission khai rwdi, expert committee khai rwdi. Khaiya khe abo swnamwi mano. Tai kaisa obo wngkha ain no thangkha khe to kwbangma obo tongo. Kintu jokhon Bidhan Sabha thangkha khe Bidhan Sabha no state related no ahi matter rogo obo khlai mano. Hai khe chini president bahai no, India ni je president, bo nije bahai no, oi je language tenguage hai rokno twino bo commission khai mano. A commission o thaino bo bahai no recommendation nai mano, expert committee bo khai mano. Hingke abo to kebo to uddog mana nai abo. Hingke abo uddog nana thangkha hingke to abo tabuk abo kubui kok jita sana thangkha abo sina nangnai. Sai mana nangnai, aroni upodesta rok, jara kuno advisor tongnai rok, political hindi, government hindi, je phan tongnai rok, kuno advice ma khainai government no. O related o chwng tamo khe khlainai hinwi. Hingke tabuk jodi ni advisor ni bagwi nai aro thangkha, borok thangkhe borok thangnai, borok hoito thangnai abo tribal welfare department o thangnai, jehetu abo chini related, ba aro education department o thangnai, ba tabuk je chini linguistic minority Kokborok je other linguistic department o, a department o thangnai. To hingke aro jara officers tongnai rok, borok o sombonde sai mana nangnai. Je chwng tamo khe government ni advice khainai. Government to aro government jara political bungwi nai vote jiti thanai hai thanai borok tamo ain kanun sinai ba. Democratic ni karon se borok to thang aro borok to power access khai, power access sabono khainai ba. Nwng aid and advisory ni executive ni je administration tongo, borok se nwng ba bujugwi nai. Montri rokno, nini aro jara borokno, amla rok se ma bujuknai. Aro borok abo saimano koi khe abo. Hingke boni bagwi no chini je bo to administration in particular je tongnai rok, borok abo sombonde saimana nangnai. Saimani borok jodi nangkha khe na chwng obono legal opinion na nango khe legal opinion ma khainai. Chini oro emon kotokgula phaikha, nwng joto jaga thangkha khe ahai rogo abo phaiwi mentality ni upor phaiwi. Nwng tabuk romdi abono tei sana thangkha, nwng tabuk abo legal opinion na thangkha, nwng abo law department o thangnai, ba nwng abo tribal welfare department thangnai, education department thangnai, ba nwng a jaga Kokborok ni je department tongo, a department o thangnai. Aroni officer rok jodi omono sombonde kunu sisi siya, how to advise to government, abo se siya, khe bo tamo khe ba government rok tamo khe decision nanai ba. Hoito borok abo de abul tol phan di honai. Government de advice bai di bini executive committee, mane tamo de executive officers rok ni kok bai borok to thang sinai bai khe. Khe aro montri rok khlai kisu kwrwi. Boni bagwi no joto se appropriate forum kha Bidhan Sabha. Bidhan Sabha o thangdi, Bidhan Sabha hapdi, Bidhan Sabha thangdi committee khadi, je kunu obo khlaidi, khaidi abono somadhan khlaimano. Democratic system o, system o ba tamthai somosya somadhan khlaimai abono, aboni abo kok thaisa kwrwi hai se. Joto kisu somadhan khlaimano. Sudhu matro nango kaisa khe mentality manosikota tongna nangnai, ar tai kaisa khe sinai borok tongna nangnai. Hingke tomung chini oro sinai borok kwrwi hingke chwng India o khe sinai kwrwi tongo hai diba? Phatarni borokno tubunai chwng Indian government ni kotor kotor obo tongo. Obo to sudhu Kokborok issue to sudhu Tripura ni script issue Tripura ni sombonde Tripura simi ya bole. Kokborok kokthai simi ya. Bun teibo language tei tongo abo tini kwbangma unwritten unscript joto obo tongo. Aborok joto mane aro khobjak tongo. Boni bagwi ang kaisa ma sanai, ei je eighth schedule hapnani bagwi ne 2004 ni simi, ebong 2004 o first parliament o kao, ei je Kokborok issue twi ne, Kokborok no mane eighth schedule ma danai hinwi. Abo tamo khe kaka abo Sitakant Mohapatra hwnwi kaisa linguistic commission khaka India government. Linguistic commission khainai saka je nwng bo bo language no eighth schedule o danai aboni kaisa recommendation rwdi. Hwnkhe sara India ni joto language tongo, a language no tini borok aro kaisa tubukha. Aboni bisingo Sitakant Mohapatra bo 34 ta language no aphuru bo propose khaikha eighth schedule o dana bagwi. Aro saka je eighth schedule hapna bagwi tam tam criteria nang hai nang, oro saka abo hai kuno as such songbidhano kuno criteria kwrwi je tam khe nwng eighth schedule hapna khe nini tam tam criteria tong nang. Abo hai as such kuno guideline kwrwi. Abo nangnai je nini swinai khongnai, nini abo official bwswk bini, nini abo use wngwi tong, abo swinai rok bwswk borok bang, ebong abono regional language wngwi da man abo. Abo haino kotokgwla abo khe just nini haino condition simi se abo. Abo khe se commission no naio abo. Nini Kokborok bai twinai ba je language no Eighth Schedule hanai abo bwswk develop wngjak. Abo twinai abo alochona. Subsequently, oi se 34 ta je bo Siddhakant Mohapatra mani abo. Abo poroborti somoy abo 38 ta wngkha. Bo 38 ta tabuksa jora pending abo India government mani abo. Abo Home Ministry nai abo. Tabuksa jora 38 ta je language tongmani pending abo bisingo Kokborok kaisa tongo abo Eighth Schedule hapna bagwi. Omoni bisingo chini Tripura ni tabuk phano mane state government ni pokho theke Eighth Schedule hapna bagwi proposal rohorjak. Kintu Tripura government most probably abo 2006 phaising khana, 2006 phaising Bidhan Sabha kaisa borok ekta pass khlainai, borok abo central government no mane Home Ministry o rohorjak. Je chini Kokborok no develop khlaina bagwi hai, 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 abo simi sakha. Kintu suchi in particular je ekdom Eighth Schedule hapna bagwi hinwi ta phano proposal state government hoi pokho theke rohorjak. Tabuk sak jora, romni Khasi rokni, hwnkhe Naga rokni, hwnkhe tai Mizo rokni, borokno state government soyong, borok rohorjak Home Ministry o, je omoro chwng official language, mane Eighth Schedule hapna bagwi chwng state government chwng omo propose khaio. Hwnkhe borok state government propose khaima porjonto se tak phano accept wngya. Eighth Schedule hapna bagwi ne. State government mili, mane state government gosi rohorjak. Kintu chini Tripura o to state government bo rohorya kho, chwng demand simi se khlai tongo. Tai kaisa chini script issue chini birat ekta tak porjonto somadhan wngya. To egulo rok kwbangma chini oroni, bono sana thangkhe tamo nai. Chwng to onek kebengmung rok tongo. Kebengmung tongwi tongo, khub ukologo tongwi tongo. Kwbangma ukologo chwng tongwi tongo. Belai belai kheno hambai, kwbangma ulo teibo thinango kok salainai, belai belai kheno tabukni je situation wngwi tongmani chwng je aswk bosor romwi sanwi tongphano je maya wngmani, abono twi nwng sai khna rwkha, teibo chwng nini tini guide rok nanani nango, hwnkhe next rok. Kaisa wngkha o jaga o sentiment bai to thik ase chwng muchungo, muchungma bai to wngya. Kintu abo wngkha tamkhe abono man rwnai. Bo raidani bisingtwi tamkhe bini system tong bwle. Jephano nwng chakri nanai, chakrini jogyota tong phano, nahai chakri nai maya, nwng MA BA pass wngwi mano. Jekunu chakrini bagwi nwng jogyota tong, kintu a chakri manna bagwi nwng porikha rwna nango, interview rwna nango, kagoj potro thik thik ta tong, jotono rwi ma ekta system khlainai nwng thangmani, bono pore se nwng chakri manwi. Jekunu jinis no, chwng je tabuk Roman script phan sandi, Bangla script phan sandi, Devanagari script phan sandi, boni bo kaisa procedure tongo. Ta procedure ma hamnai. Procedure hai abo haino thangkha hwnkhe ake wngya abo, abo aino kwlai kwlai abo. Tamkhe jotoni mili thanglaikha hwnkhe ba procedure no chwng teibo khomchom rwi mano aswk simi se. Gana khe nai nai chwng dakti no twi khai mano. Chwng abono hoito 5 bosor ni jaga o chwng abo 2 bosor bai rwi mano. Aswk simi se different ba, hai khe kintu ekta system o ma hamnai. System o hai besa jora kuno kisu phano chini democratic system o India ni je tabuk je pattern o mane obo khlai mano. Karon jehetu chwng India government ni je ain kanun tongo, raida tongo, chwng boni bisingtwi ma thangnai. Jehetu chwng boni part and parcel chini bo chwng state abo. Hwnkhe chwng haino walai lai suklai, omo to demand to thik tongo. Demand khlaima thik tongo, demand khlai khe khainani. Abo to democratic right abo. Kintu a demand no sudu demand khlaima simi baiya. Justify bo ma khainai. Tangwi ani Kokborok Roman script bai swinana. Abono kaham khlainai, bekha ma rwnai, kaham khlainai, chwng ma phunuknai, kaham khlainai ma sanai, ebong in comparison Bangla tai jodi no o je tabuk to chini aswk Devanagari sanai tongo re. To Bangla versus Roman, o duita no chwng kaham khlainai, mane bekha ma rwnai. Proshno o jaga ta kaisa tongkho, paithago ang kok samano. Chwng tabuk chini je 14-15 lakh je chini Kokborok speaking people to Kokborok bai jara swi tongnai rok, porasona khai tongnai rok, borok jotono 90% hoito Bangla bai se, Bangla no borok hamjakya. Borok joto Roman nai. Othocho joto sorkari school tongwi tongmani Bangla o, Bangla. wngkha, ei je tabuk je jara gosia rok, Bangla script je hwnwi sanai rok, ba o duita no jodi comparison thaka khe, saboni bo side ni borok bang, mane sabo bisi demand khainai bang, omo kaisa ekta proshno. Ayang phaising je Roman, Roman jeta bo, Bangla ni le nwng hoito kom phano wngwi mano. 10%, out of 100, 10%. 10% borok saphano, 10% chini borok no bising se ang saka. Koto sego ba argument ni bagwi de. Kintu 90% Kokborok speaking rok jotoni sari tongkha Roman. Haiphano se no 10% ni kok bagwi se mane tamni nwng maya wngwi tongo. Proshno khe o jaga tabuk je 10% no support khlainai rok le sabo. Abono sai mana nangnai. Oro wngkha asol kok. Administration no sabo tong, sorkar sabo chalok, sabo tamo khe nwng khe sannai tong. Rwnai le sabo. Khe sannai de wngnai, na rwnai de wngnai. Omo kaisa ekta proshno tongo. Chwng to sanlai mano, sanlai mano, sanlai tonglai. Kintu buphuru chwng rwnai. Hwnkhe chwng khe ahai condition o. Hwnkhe tabuk ekhi jaga no soi bai khe abo joto script issue se abo joto issue se. Sannai ma chwng tong. Buphuru rwnai hwnkhe. Rwnai wngwi de mano, abo se asol proshno. Oh, belai belai khe hambai, tei bisa hai hai malainai, chwng kwbangma no kok khna lai kha, 32 minutes kok salai kha, belai belai khe hambai, chini sir no. Bisu, bahai ma tonga sakra de montang o phai. Ha? Bo kwchang masa oi tola tongthok kha. Bwkha srang kha na? Bwkha to srang ya, tongthok kha. Tang khe bwkha khe srang ya, sakha di. O, tebo, tebo naithok na tongmani na? Na, ang naithok. Hwnkhe? Naithok tong tang khe bwkha srang ya, abo. Tini khana khana soni ang nai. Na, bwkha srang ya ni kok ya, tongthok ma no bwkha srang. Bwkha srang ma bai tongthok, same thing di. Nwng bahai ma tong sakha da. Ang khe belai belai kheno tongthok sukha, tam tongthok mani khe main hwnkha khe nobar aswk khe kwchang, mane aswk kolom mani jora se. Oro mane AC rogo hwnkhe to ekta hama mansukya hai. Tam jani hengo, kintu oro khe natural. Aboni bagwi belai kheno ang khe tongthokjak kha. Ang khe kisa chaljak kha. Kisa hachalo ta na? Agartala, Agartala bai kisa chalo ta. Abo to kisa to chalo, hai phano o je tongthokmani aswk je lengwi kasai phaimani ang khe. O hathai kakheno hamwi thangkha. Ang khe hamwi sakale se lengliya. Ani yakung sai tongma se hamwi thangma hai ma tongkha. Aw, tongthogo. Hathai saka belai tongthok. Aw. Boyar sip sip. Hwnkhe rwchapmung rok, bomo hai, omo hai, o hathai o, o hathai o tongwi da. Bomo hai rok khe mwchang kuk. Na, o hathai malik no ang nini ekti sanai. Chini Honorable EM. Tabuk tribal welfare bo mankha kwtal, tei health tongo. Tei kaisa tongo, kaitham manmani tamsang khabo tei kaisa. Borok bono sanai. Aw. Bini uno teibo pinani thangkha hwnkhe. Oro maso waisa cultural program rok khlaikha hwnkhe. Teibo public rok kuthumnai ta. Aw. Mane mon tango tini program wng tongpho. Na, tini gatekeeper je samani, je salsa o se collection je wngmani, 25, 23, 30, amo hai rok wngwi tongo hwnwi khna-o. Teibo wngnai. Hwnkhe to develop wngnani kok no kha khlaio. Hwnkhe lam, ang khe uansukmani lama se khamglak hinwi uansukmani. Acha. Kintu lama bo, lama le super. Jaga no nai. Oh. Kintu omo hai aswk, aswk, aswk lama hamnani kok ya. Lama hamkha. Oh. Belai belai khe hambai, ani rangchakni mari kiching song, tabuk live phano choli tongo, nai tongo. Nwng live da khai tong? Live no. Nai bo tongo. Nainai rok, nainai rok bo nai tongo. Hwnkhe bahai khe jan choli tongo, ang khe net manglak hinwi kha kamani. Nwng live khaio? Yes. My God. Aswk khon chwng chini sir, advocate Mongol Debbarma bai aswk khon je kok salaikha, live o kok saka kwbangma, highest speed bo kakha prai 25 rok nai tongo. Ko tabuk nwng bai kok salaimani jora. 25 means 25 numbers, 25,000. Aswk ya, bebak 25. Ika tabuk nwng bai kok salai tongo. YouTube na Facebook? Amo YouTube. YouTube tei. YouTube tei bo nai tongo. Na kok khe to tongthogo, tongthoka. Waisa waisa mai khe gurina nango chwng. Natural bai, natural bai achainai ba chwng natural bai kwtalwi tongnani nango. Kosong. Bwkha rok tei tongthokma ma. Aw, chwng tabuk yo gairing tola o sa achuklai tongo na, amo gairing saka. Haino ble. Chwng ha twi buphang waphang ni tornai borok bwla chwng. Haini bagwi omo hai thairok mankha khe chini bwkha teibo thangjao teibo tongthogo ta. Nainai rok se bahai jani wngjak tongkha, ayango miri miri khe rok da nugui tongkha, net rok ni problem bahai jani wng tong, kisa le slow wngna sai maya. Phiya ba tophan nai tongo. Stand by nai tongo, tabo 13, 13 jon. Nwng dago tong ang no dagi nai ta do. Das dagi sinai. Chwngno kok sariya oi. Oroni views no phunuk di. Jodi nwng live khai tongo. Abo to phunuk nai, phunuk nainai rok moja nangjanai. Chwng kok samo rok bwswk tamo se kok salai kha, petang petang abo clear, clear wngya. Na, oro joto je phainai, tini Rangchak Richak Foundation ni je adong rok, jotono intellectual borok rok mamang. Hwnkhe borokni khukti kisa kaham kok rok kisa khnai nai kha ta. Oroni view phunuk di. Phunuknai, abo to phunuknai iko. Yango tongo. Yango tongo sini actor plus vice president, social activist, social activist, jotono sinina, sini takhuk okra Subhas Debbarma. Bai ma tongkha sagra di, oro Montango nwng agi rogo phaikha. Agi waisa phaithaka chwng oro chini pantwi ni wngwi chwng o Nogojo Riyang para hin tongo aingo. Tei kisa wng thangwi. Aingo chwng ri bak phaikha. Aphuru chini da kotor Chandrakanta Murasing bo tongkho. Bo ba aphuru bo bai oro phai thangmani. O gari rogo chwng rogoi thanglaikha aphuru bo. Tei o Nogojo para chawi nwngwi thanglaikha. Hingke tak bo bai phaimani tak next time ang tak bo kwrwi kha, bo chini president se tongmani yang le chini pantwi ni bo advisor tongmani. Hingke abaino chwng tak bono muitu wngo o jaga no phaikhe agi phailai thangmani hinwi. Chwng photo kotor photo jok bujaklai thangmani. Hingke bo khe phan tongwi tong tak chwngno nukhlai ja tong tam tong. Bono belai no muitu o. Bo chini logi logi mang tong. Logi logi no tong tong. Ta no na naithok jaga saka de o jaga ani gari. Naithok bo tang mo aphuru khai mo chini mo char toralo. Aphuru kwrwi ko chwng semano phai phuru. O ko bini je tongmani nok simi no. Hingke oro photo shot kaisa swnamjak tongo. Hingke mo tai o gairing no, omo khe kwtal na, Kormoti, gairing ti, amoro tangjak kwrwi kho aphuru. Hingke tak tebo bo aste aste develop khai tongo. Tebo khai tongnani tongkho, yo tak khe chini kisa pakka rok se side o shooting sai tongo no. Siri rok pakka ni khai tongo. Bo onek develop khai tongo. Hingke chwng aro gate keeper no swngkha, nwng oro season o bwswk rok daily income wng hinmani, daily se 25-30 hajar rok income wng hinwi sao. Hingke to tebo aste aste develop wngnai. Hingke kha khe chwng tebo develop wngthung. Hingke tebo chini wngtwi picnic spot rok, nainani spot rok, tourist spot rok tebo kwbang wngthung chini Tripura hao. Abono chini naimung tei kwcharmung. Hambai. Belai belai khe hambai. Thaisingo chini friends rok belai khe kok kaham saka rok hwnwi message rok khai tongo. Hwnkhe ang to bongni message ni uttor rimaya, jehetu ang tisai tongmani ba, eba nugui simi tongo. Yang bo khoroksa chini question khlai di, sadi bongno tongkha hwnkhe. Questions rok jodi tongkha hwnkhe, ulo rogo norokno taisa malai rwnai kaham. Questions rok tongkhe swi hori mano. Hwnkhe chini tei khoroksa chini Rangchak Richak Foundation ni GS. Hi. Bo tabuk Gujarat o se tongo, ONGC ni bo khoroksa Chief Executive Engineer. Hwnkhe bo oro Tripura o phaimani jora o tini khana soni khe bo hai hai se thangpinai. Bahai ma tongkha sakar di dara nwng o je Montang nugui nini bwkha buma hai feeling bahai ma tong? Belai kheno tongthotok ma tongkha. Fresh air, fresh nobar. Emon ekta obo, tam sasra belai kuchuk kaisa thai o jaga, o Montang hinwi hwnmani bo. Belai khe naithok bini surrounding je scenario, chumui rokno ekdom se gana gana hai khe se nugwi tongsu. Belai kheno naithok. Abo sana thangkha hwnkhe chini Tripura o omtwi kahai ekta view point surrounding naharnani moto jaga ba thai ang tei kunu jaga nukya kho hai ma tongo da. Ani bagwi hwnkhe abono poila, Montang bo ang tini ni poila phaio, tini o dol rok bai. Belai kheno tongthokjak. Oh, nwng le Bharat ni Pradhan Mantri Narendra Modi ni ha Gujarat o se chakri khai tongo, bongni ah jaga o je thangwi je naithok naithok sohor, building kotor kotor nok nugo, business center rok, omo hai hapung hatai rok no da nuk? Na, aro ang je jaga o tong ba bini gana gini to je hai hathai kwrwi. Specially Gujarat hwnkhe to plain area se. Oh. Aro omtwi hai hathai rok kwrwi. Kwrwi na? Hathai kwrwi. Hwnkhe chini ha o teibo ha bai takjak, mane bwkha teibo o jaga teibo hamjakmung phaio hai da? Na nwng pogwi da thang je ah jaga da tongthokjak kuk na chini ha o tongthokjak Na, abole hathai le chini le chini no, chini ha. Aboni bahaino juda, bini ha motomni bahaino juda, tongthokmanino juda. Abo jesuk phano chwng phatar hathaio thangwi tongwi de, phatar thairogo thangwi tongwi de, city kotor kotor wngwi mano, borok aro development tei kisa chini rang slai kwbang, building rok kotor kotor tongo, industrial area tongo, industrial hub rok tongo. Phiya ba chini Tripura hai naithok, o je abo le chwng amsuk bara naithok le kwrwi, ang le abono khe ani ano belai khe naithokjago. Belai belai khe no hambai. Yang tei khoroksa tongo chini sir. Na kok aswk sana nangya. Dara tongthoka sakadi dara aswk no sadi. Tongthoka. Bobo ONGC ni khoroksa officer chini dara. Chini sir Sukanto, belai belai khe hambai, bobo tongthokjak no. Yang tei khoroksa tongo, sinai sikwrwng kobi, bole uansuk da tongo, jani ko yak rok pakwi tongo. Bo uansuk tongo. Sari rogo khe tei koktang rok se tei khungsa swk, tei kaisa swk se sa wano. Nokbar swi wano. Bagwi belai kha tongthokjak. Da Chandra ni koktang, koklop kaisa sawi khna nai. Nokbar sip sip mura kuchuk. Oro tini no puila sokphaio chini dol bai baksa, chini Rangchak Richak Foundation bai. Aro yang yang rwtwi rwtwi no khoroknwi khoroktham swi horo. Chini sir Bisona no kisa rwchap rwdi hinwi. Ani friend rok. Kubui no message already phaijak sir sir hwnlai tongo. Masaya tin char jona no message rohor kha. Chwng khnalainai. Bono nukha bwla thaisingo. Tai srapsa tongkhe chwng bini rwchapmung rokbo khnalainai. Chwngbo koklop sai khna rwlainai. Koklop tangsa sai khna rwlainai. Belai belai kheno hambai chwng aiko nai di. Oro kwbangma montang ni je viewers, chwng tini abono nanai. Hwnkhe kwbangma no tongo, yang saka rogo bui berai lai tongo gari. Tini hwnkhe ani friends rokni bagwi nwng line tangsa risa biri sirita. ओए राजू, प्यार ना करियो, करियो, दिल टूट जाता है। Hwnkhe ani favorite song kaisa line tangnai rwchabwi khna rwdi. Bobo. Bwkhao kaisa kirimani. Nono kwmajaknai. Samno kwmajakno kiri tongkho ba nwng da odom. Ta kiridi, ta kiridi, bwkha tordi. Aw, aw, na bo khnatok, chini sikla, sikla sikli rok belai kheno jotono naidi o swngcharo achai phaikha hinkhe kaisa hamjakmung tongna nango. Chwng okra rok bahaino chwng tabuk family khajak, borok bahaino chwng bihik bwsai hamjakmung kwrwi hinkhe chini nukhung khakchangma maya. Aboni bagwi hamjakma belai kheno important. Hamjakma kwrwi khamwi se thapla sana. Aboni bagwi rwchapmung bo kaisa hamjakmung nino kaisa ekdom nangjak. Bwkha bai. Aboni bwkha bagwi kaisa kirimani abo ma rwchapnai. Do, kisa. Nono ba bahai kwmanai, bwkhao kirima ani. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Sal thangwi hor wngo, hor ai sal wngo, hai khe mang banawi paio, nono no kwmajaknani. Hambai da ekdom. Belai belai kheno hambai, o rwchapmung no ang khnawi khnathokjagwi. Bwswk kosto khlaiwi chwng recording khlaimani, Kolkata o thangmani, bahai khe thanglaikha, bahai khe kiphil laikha. O muitu mano. Ang jora jora o. Aphuru Kokrajhar o chwngma bathak bwlai na? Horo. A jora o to bolong borok rokni jora rogo tongo. Gari rogo belai khe checking, taking rok khlaijak. Dabi mall kwrwi khe o Dabi mall. Bus saka o kasawi thasuk khitara charma muitu man dago. Koklop tangsa uro. Da Sojolni koklop tangsa khna lainai, chini Rangchak Richak Foundation ni President, tonglangnai chini Da Chandrakanta bo tini chini samo kwrwi, bono muitu khlaiwi Da Sojol norokni bwskango tao koklop tangsa sai khwnarnai. Da Gotono sanai, camera please. Da Sojol gana. Ao, rangchakni takhuk tei bukhuk song. Tini no puila montango ang bo haino phai sok paio, bi o ani gairingo, phiya ba chini je o gairingni nukhungni bororok tini kwrwi borok tamni hwnba kwbangma jagao borokni samung humung rok tongmani bagwi. Iko gairingni nok chikon chikon khe tangjak, o jaga kaisa package borok khainwi mano hwno, o jaga kebo family rok tubui mai twi rok chaui thangwi mano, bo khe kwchwngtwi, gorontwi, hwnkhe ayang naithoktwi, yalwktwi, kormotwi, omo hai khe gairing rok kaiba gairing tangjak chikon chikon tongo. Omo booking bo khai nai mano, baksa baksa booking khlaiwi o jaga thuna hwnkha khe thui mankha srapsa rest khai, ekdom nobar dom dom mai rok chalai mankha dipor jorao. Hwnkha hwnkhe oro hwnkhe aswk sarik jora eba phungni jorao aswk rok bo tong mano o jaga kaisa tamnai achukjaknai kaisa thai swnamjak. Hwnkhe chini takhuk okra. Chini thangnai Bangchak Foundation ni President, borok Chandrakanta Murasing ni koklop tangsa ang borokno tabuk present khlainai. Koklop ni bumung, koklop tangsa. Salsa koklop tangsa khwnana hino jotono. Wngano kokni maichuk khengwi, khamrai yathek sogwi, khundrupi bohai muitok nukhlai. Aha, koklop tangsa ba chengdrop si wnglaha. Tabuk phano bohok paya kho. Waisa de waini kokreng kok tongwi. Tokla juru de tongphikha, khakhaio. Hori Kumar Daso phang kolok khebwi bolong tengwi khatao ongkhoro. Thaisa tolatwi baya kwtwi sikla sokrogo lachilai twtwi. Nahan laitwi laitwi sa siboi khumbai ongkhorjago. Twisao twi tokha rwngchakra, nokha beleno mwkhang kaisa. Taisa tongphano, horini bihik, kwbai, kiching, maituk, muituk, lata, maira, kwrwng kwrang khiklai kwlangwi aro. Kheto nokhani bwsa bwtwini khichobong khebwi phaiteno kharo, kharo. Phaithok, dur, twma wngnai, abo tei uansugwi koklop si nangmani. Au, koklop tangse, khumbario kongkrai muktwi, khitang tisai molok mwsatwi, khorangtwini mokol imangni kok satwi, koklop tangse. Au, koklop tangsa. Imang bai imang manjui, naithok naithok, kaham kaham, yagra yaksi, ungklok bwskang, twima twisa, haduk halap, je manmani belap belap khagwi, burung burung rwkhlai, koklop tangsa. Au, koklop tangsa le tini. Ano kwrwi kokthai kwbangma tabuk. Horini bihik dala phaldi khe kholwi lok kheno wngkha khe. Phiya dala le berma rwi bo kharma thangye. Nini kok sana khe sadi. Gudo nokni dok, nokni bagwi uansuk tang kheno. Machaya khe bo khayo. Chakhe bo ayuk muyo. Aboni bisingo gorom twi songkhe le. Ang gorom twi nwngno ani koklo. Gorom twini sak Kormo kwchak. Khwnai bwsang jora, bukung bali, riginai pali. Chwngba belai bara. Yak naritok, yasi khondo do. Ang le thansa kha do. Tongthokma hamliya do. Oi, sabo gwdna sor ano. Oho, thwnglai boyaro. Pherang buja, buphang bedego. Gorom toni rignai kobono. Hambai, thank you, Gautam. Belai belai kheno hambai. Chini Sir Sojol no koktang rimani. Orono Goronti. Goinokti. Abono swngkhe Goironti hino, oro khe Goinokti. Goinokti. Goronti mane no Goinokti kana borok. Maichal. Belai kheno khasrango nobar, specially nobar. Naijaknai eba omo hai to kunu kwrwi sana thangkha hwnkhe omo kaisa natural beauty no simi no nai mano. O jaga kunu kotor kotor, Hwnkhe hambai, aswk nwngra situng, norok bai hai hai tei se malai phinai. Bahai jani clear da wngya saimaya, jehetu obo to live rwi tongmani bagwi ba, aboni bagwi norok bai teisa sanja rogo kiphilwi malai phinai. Hambai.